Tembang kenangan, goreng garing, bang samge. Oh. Duit 10.000. 10.000. Nih, apa? Oke. Iya, makasih ya. Iya. Assalamualaikum sob. Kali ini saya mancing di Bagan Pinggir Tanjung Pasir di Bagan Eyang Muhi. Jadi perjalanannya lumayan. Dan seperti biasa kalau hari Minggu saya ditemenin bebek oeng. Kasihan kalau di rumah. Bayar bagannya mana? Ayo. Kang. Oh, sono sama sih. Mana? Beda. Oh, sini. Ini sini lewat belakang. Oh. Ayo. Oh, mau ngambek aja. Ganun jeronan orang. Mantap. Pegang aja cuy. Uensu. UL harga pemula. Berapa?
inilah wisata Bagan. Makan. Kantong. Ano? Apa? Sudilah. TK aja diem aja. Kamu ge. Sakit. Cuma ini. Widih. Terus. Hop. Gede.
Oke sob, cukup sekian ya, lumayan lah ada yang dibawa pulang. Tembang kenangan, goreng garing, samge. Oh, lumayan ada yang dibawa pulang. Oh, waktunya udah keluar sunset. Sunsetnya udah mau kingslep.